Сәләм. Таныш, дуҫ Ислам. Дети. А, очень приятно, садись. Спасибо. Конганан минең дуҫым, яғни бергә уҡыйбыҙ. А ты русский хорошо знаешь? Нет, немножко. На русском. А. Это что это? О, это башкирская национальная еда сәк-сәк. Очень вкусный, попробуй. Вот. Вот, кумыс попробуй. Очень вкусно. Тәмле. Мин Башҡортостан Уилшан. Вай. Ҡайтам мин Баймаҡҡа. Баймаҡҡа ҡайттым тинеме? Быларҙы ҡайҙан алдың ул? Өләсәйем ауылдан ебәргәйне.